Alpbaşı'yla görüşmek için Emir Hazretlerinin huzurundan gidersin. Sen de ne edep kalmış ne töre. Töreyi senden öğrenecek değilim. Bu obanın hatunuyla emir varken senin hiçbir sözünün hükmü yoktur. Seni hadsiz! Beyliği omuzlamış bir hatunun üzerine yürümek töre midir Bahadır Bey? Seni töresiz! Haddine midir senin bir beye el sürmek? Turgut! Ey sen Beylili Bey. Otağa hürmetim olmasa seni kendi hançerinle kurban ederdim. Yeter! Bedensizliktir. Zorunda olduğunuzu unuttunuz mu? Hepiniz haddinizi aştınız. Ama hepiniz. Bahadır Bey, al oğlunu çadırına git. Bu hadisede ortağda kalacak. Kimsenin kulağına gitmeyecek. Anlaşıldı mı? Şimdi giderim. O hesap burada bitmeyecek. Turgut Alp. Öyle belliyesin. Kapı! Bundan gayrı aldığınız nefese dahi dikkat edeceksiniz. Benim emrim altındaki bu topraklarda husumete sebep olursanız bunun bedelini ikinize de ödetirim. Kapı! Siz ikiniz bu taraftan gidin. Biz bu taraftan gideceğiz. Bir şey görürseniz hemen haber getirin. Emredersiniz komutanım kalsın.
sabah namazından sonra yapılacağı ilan edilsin. Bey seçilir seçilmez. Manlı pazara varıp Bahadır Bey'le bu işi bitireceğim. Sonra da Gündoğdu ve Sungur Tekin abilerin yanına göç edip kayıları bir kılacağız. Buyurun Selim Bey'im. Hayırlısı olsun. Ama gözümde niye yaş var? Babanı özledim oğlum. Baban olaydı. Hiç böyle tasalara gark olmazdık. Dert etme ama yakında ben bey olacağım. Hepiniz rahatlayacaksınız. İnşallah Gündüz'üm. Sen beylerbey olacaksın. Babanın davasını sen omuzlayacaksın. Düşmana korku, mazluma umut sağacaksın. Gündüz'üm. Lanet olsun. Düşmüş. Tam da sırasıydı. Hadi oğlum dayan birazcık. Tamam dayan. Az kaldı. Hadi yaparsın sen. Kardeşim o mu? Petro! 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 Kardeşim! Petro! Affet beni Petro! Affet koruyamadım seni. Bunu kim yaptı efendim? Söyleyin onu kendi ellerimle öldüreyim. Kardeşinin katilleri öldü. Hepsini ben öldürdüm. Simko hariç. O da buraya gelecek, gelince de belasını bulacak. Beni affetmenizi istemiyorum sizden. Öldürün beni. Hemen burada kardeşimin yanında öldürün beni. Yaşamayı bilmiyorum ben. Ne onu koruyabildim ne de size layık olabildim. Size ihanet ettim. İhanetinin bedelini kardeşin ödedi Maria. Sana gelince güzelliğin solana dek ya da bir hata yapıp başkası kanına girene dek benim kadınım olacaksın.
artık Ertuğrul. Gel. Atının teknalı yoktur. Çok uzağa gidemez, tökezleyecektir. Tez peşine düşelim. Cenk meydanlarında yemediğin hançeri. Utandı yiğit. Cenk meydanı, er meydanıdır Aslan Hatun'un. Bizi cenk meydanında değil, ancak fitne meydanında hançerlemeye gücü yeter bunların. Emir Saadettin'le bir olup Aliyar Bey'imin kutlu otağına kan döktüler. O kanın hesabı elbet bir gün sorulur. Eğer sorulmazsa bu kutlu utan direği hepimizin başına çöker. Emir Saadettin'in iti olan beyden ne sana ne de o bana hayır gelir. Turgut, Bahadır Bey'i durdurmaya gücüm yetmez. Yetecek Aslan Hatun. Yetecek. Yetmeli. Bahadır'ın hançeri yarın misliyle dönüp seni vuracak. Babama, Ertuğrul Bey'imin, Aliyar Bey'in bize emanet ettiği ne varsa onları vuracak. Buna müsaade etmeyeceğiz. Beni anlıyor musun? Onun hançeri etime girse de yüreğimdeki zırhı delemez. Gayrı bize yeğiz yakışmaz. Hudutta düşmanla cenk ederken yanımda hep sen vardın. Seni gönlüme eş, ömrüme yoldaş kabul ettim. Hiçbirimizin yolumuzdan dönmeye hakkı yoktur. Oban göç edip gitse de mi? Bahadır Bey Emir Saadettin'le bir olup ikimize cihanı dar etse de mi? Değil o iki soysuz. Cümle cihan üzerimize gelse seni yalnız koymayacağım. Can tende karar kıldıkça bu yeminle yaşayacağım. Canın canım, kanın kanım, yeminin yeminimdir Turgut Alp. O halde şimdi babama dönüp Dündar Bey'i düştüğü gaflet çukurundan çıkarmam icap eder. Sakın o soysuzlara boyun eğmeyesin. Bilesin ki ben de Ertuğrul Bey'imin kalpleri de arkamdadır. Ne ar kalmış ne töre. Ata buyruğu dinlemez olmuş. Ertuğrul'un itini takmış kuyruğuna diş gösterir bana. Emir Saadettin olmasa ben gösterirdim ya. Belli ki baltası kendi boynunu biçmeden durmayacak bey. Ferman veresin baba. Veresin ki o itin kudurmuş kellesini dosta düşmana ibret edeyim. Vakti geldiğinde o da olur. Lakin şimdi öfkene hakim olacaksın.
eder diye korkarım. Hatun, sen beyni tanımaz mısın? Ne olduğunu görmez misin? Baba, devletin emiri bu hadsizliğe razı geliyor diye biz nasıl susarız? Kolum kopsa sana ettiği kadar kanıma dokunmaz. Buna katlanamam ben. İmdi değil Sancar. İmdi değil. Öfkeni yere bırak. Bırak ki fırtına olarak geri dönsün. Ha! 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 Lanet olası hayvan! Hadi son kez bir işe yara. Nerede olduğunu şaşırt benim için. Hadi göreyim seni. Ah! Yürü! Sakın ettiğin yanında kalır sanmayasın Turgut abi. Nefesim her daim ensende olacak. Seninle uğraşacak halim yoktur. Öfken başını yemeden var git yoluna. Seni ezer geçerim Turgut. Babanın cevap verecek dili, hesap soracak eli yok da. Kuzusunun yolladı peşimden. Senin gibi hadsizlerin anlayacağı dil budur Turgut. Beyin kalkıp mezarından gelse seni elimden alamayacak. Seni kendi ellerimle söndüreceğim Turgut. Obadan sürünerek çıkacaksın. Gel bakalım. Gel hele.
Ne diye bakar durursunuz? Neden durdurmadınız şu alp başını? Sancar Bey'im sırt sırta cenk ettiğimiz alp başımıza yumruk atarak saygısızlık yapmış. Biz bu kavgaya ilişmeyiz. Oğluna haddini bildir. Yoksa ben bildirmesini bilirim. Bunu da böyle belli etsin. Yeter! Haddini bilmeyen Sancar Bey'dir. Turgut Alp'im, o bana selametle gidesin. Alplerime baş, cenklerinde yoldaş olduğun için bütün çavdarlar sana minnettardır. Sancağı düşmana teslim etmedik. Yere düşürmedik aslanlar. Kazanız mübarek olsun yiğitler. Allah şehitlerimizi cennet mekan kılsın. Sizlere de, devletimize de, yurdumuza da zeval vermesin.
çaylarınızı buraya getirdim. Emir Saadettin ile Anlıpazar'a ortak olman akıllıca bir hamle. Pazar için bizden istediğin iş bilen bir tüccarı sana göndereceğiz. Onunla birlikte pazarı işlemez hale getireceksiniz. Türkler bitkin hale geldiklerinde büyük ordumuzla harekete geçecek ve onları yok edeceğiz. Sen daha büyük işleri başarabilecek güce ve akla sahipsin. Dinimiz ve kutsal imparatorumuz senden büyük hizmetler bekler. Gel bakalım Ertuğrul, gel. Bakalım bu sefer nasıl kurtulacaksın? Nal izleri bu tarafa doğru gider. Lakin bir oyun etmiş olabilir. Tam da dediğin gibi Ertuğrul Bey. Ayak izleri de bu tarafa gidiyor. Yürüyerek fazla uzağa gidemez. Düşelim peşine. Tez atların yiğitler bu taraftan. Var durum. Hemen komutan kasalara. Huzurunuzda böyle bir hadisenin olmasını istemezdim. Lakin hayıflanmayasın. O Turgut da akıllanacak. Bir daha densizlik ederse o hançerin omzuna değil yüreğine saplanacağını bilir. Üzeri yollasın. Yalnız Sancar Bey, kanı deli akar. Turgut da yabani. Dikkat edesin. Biricik evladına zarar versin istemem. Oğlumun kanına zarar versin. Değil Turgut'u gebertmek. Obasını yakar geçerim. Uhulet. Vedai suhulet. Evvela bunu elden bırakmamak icap eder. Hele Dündar bir bey seçilsin. Sen de Anlıpazar'ı al. Turgut'un sırası gelir. Tasa etmeyesin. Siz başımızda olduktan sonra tasam yoktur Emir Hazretleri. Tez obanın beylerine varasın. Anlıpazar'a talip. Muzaffer bir bey olarak tez onları beylik toyuna ikna edesin. Aslan, Turgut'un gelmesinden güç devşirip ayak sürüyecektir. İtibar etmeyesin. Beylerine uç beyliği için Emir Saadettin'in rızasını aldığını söyleyesin. Gayrı Aslan'ın bu obada hükmü kalmamalıdır. Allah devletimize zarar vermesin. Sizi de başımızdan eksik etmesin Emir Hazretleri. Eyvallah Rıtık Bey. Ya kardeş hala ne dururuz burada? Kuşanın pusatları, çökelim tepelerine. Hamsı yeter. Başımızda bunca bela varken daha büyük belalar açamayız. Bu meseleyi sizden başka kimse bilmeyecek bu obada. Ya kardeş sen ne dersin? Burnumuzun ucundaki yılanın büyümesine izin mi verelim? Hepimizi sokmadan önce ezmek gerekiyor.
Evvela Dündar Bey'in karşısında duracağız. Peki Dündar Bey tuvalet seçilirse ne yapacağız? Kararımızı şimdi verelim. Verelim ki ne edeceğimizi bilelim. Dündar Bey seçilse dahi buradan ayrılmayacağız. Ertuğrul Bey'imizin intikamını almadan, o soysuzların tozunu göğe savurmadan buradan bir adım daha atmak yoktur. Ne bu topraklardan ne de beyimizin davasından dönmeyiz. Aslan altında biz de sefere gelen Çavdar Alpleri de yanımızdadır. Yalnız değiliz. Alpler, devletimize ve töremize karşı gelmeden her yol bize mubahtır. Eyvallah. Eyvallah. Eyvallah Artuk Bey.
için her şeyi anlatmaya hazırdı. Merak etme esnatsız. Anlatacak biri daha var. Otağıma kan dökmeni de, Sancar'ın ettiği hadsizliği de sırf huzurumuz bozulmasın diye sineye çekerim. Ama bir daha huzuru bozarsanız sizi obamdan gönderirim Bahadır Bey. Buraya tehdit etmeye çağırdıysan bunun altında kalmam bilesin. Ben buraya devlet fermanıyla geldim. Beni buradan göndermeye kimsenin gücü yetmez. Emir saadetinin gölgesine sığınman sana fayda etmez Bahadır Bey. Bu obanın hatunu benim. Ben ne buyurursam o olur. Bu oba benim de obamdır. Tez vakitte beyi de ben olacağım. Vaktiyle sırtını Ertuğrul'a dayayıp obanı ezdirdi. Şimdi de Turgut'a ve kayılara güvenmektesin. Ama nafiledir. Ertuğrul Bey devletin ve hakkın yolundan giderdi. Senin ise kimin yolundan gittiğin bellidir. Bu obayı senin eline teslim etmeyeceğim. Göreceğiz Aslan Hatun. Göreceğiz. Kayılar Dündar'ı bey seçtiğinde ne senin ne de onların burada hükmü kalmayacak. Değil Turgut. Ertuğrul dahi dirilip gelse seni bu obanın başında tutamayacak. Bunu da böyle belli etsin. Kapı! Kendine gelmeye başladı. Demek uyandın. Gel hele. Bir iki lokma bir şey ye. Gücünü topla. Bana anlatacak çok şeyin olacak. Sana söyleyecek bir şeyim yok Türk. O kadar emin olma. Benim acelem yok. Sen konuşana kadar kardeşlerimle burayı mesken tutacağız. Kim olduğunu bilmem. Tek derdimiz altında. Siz de çulsuz çıktınız. Yanlış kayaya çarptın. Beni öldürün de bitsin bu iş. Bu kadar kolay değil git soyu. Ölüm senin için kurtuluş olurdu. Şimdi anlat bakalım. Seni peşimden kim gönderdi? Adamların hatun peşinde değil. Anlamaz mısın? Ateş yakalı herifi gördük. Hamama saldıracakken
Nizamettin'in kefil olduğu yiğit bir Türk beyine satılacak. Ardından Gündoğdu ve Sungurtekin abilerimin obasıyla kendi obamızı pir edeceğim. Has düşünmüşsünüz Dündar Bey. İsabetli olanı budur beyim. Hayırlıdır. Hayırlıdır beyim. Artuk Bey'in istikameti nedir? Benim istikametim mücadele, sabır, gayret ve gazadır. Benim istikametim Ertuğrul Bey'in davasını ayakta tutmaktır. Bundan gayrısı obamızın hayrına değildir. Şerrinedir. Doğru söyle. Doğru söyle. Artuk Bey'imiz haklı. Artuk Bey'imiz onu söyler. Artuk Bey'imiz doğru der. Burası meşveret yeridir Artuk Bey. Ettiğin bu sözler senin gibi gün görmüş bir beye hiç yakışmaz. Ertuğrul Bey'in kanı benim damarlarımda akmaktadır. Onun töresini benden ilk yürütebilir. Dündar Bey, sen bütün emeklerimizi ve davamızı hiçe sayıp göçelim dersin. Bu ne erliktendir ne de Ertuğrul Bey'in töresindendir. Beylerim. Artuk Bey de, Dündar Bey de istikametlerini ortaya koymuşlardır. Bundan sonrası siz beylerin kanaatidir. Obamız için hangisi hayırlıysa o olsun. Canın cehenneme Ertuğrul. Güzel. Demek adımı bilirsin. Hala beni tanımadığını mı söyleyeceksin? Efendine hizmet eden askerleri tek tek öldürüp güvercinle ona mektup gönderdim. O da seni bana gönderdi, doğru mu? O güvercinlerin gittiği yer neresiydi? Kimin iniydi? Ağzından kandan başka hiçbir şey çıkmayacak Ertuğrul. Demek efendine sadıksın ha? Bakalım ne kadar sadıksın. Efendisinin sadık iti. Konuşacaksın.